We are very happy that the Queens made it to the international stage, and we have seen that they are giving an outstanding performance. We are happy that they've actually made it to the second stage. This is the most crucial stage because when they go past this stage, it means there's a very high chance of them even winning the World Cup. So as FDH Bank, we are here, we are supporting the Queens. On behalf of the rest of Malawi, on behalf of FDH, we will continue to support the Queens. We are here all the way until the end of the World Cup. As a proud sponsor of not just netball, but sport in Malawi, what are you saying to Malawians? What are you saying to the Queens? We support a lot of sports activities in Malawi. We support the Flames, as you have said. We support the Queens. We are here supporting them. 2 weeks ago, we were supporting the Flames at the COSAFA Cup. We also have the FDH Cup happening right now as we speak. We also have Mayor's Trophies. We do these things because they matter to us. And it's youth empowerment, it's growth, and it also puts Malawi on the map. Like here, we're in Cape Town, Malawi is on the map. So these are initiatives that we are proud to support and will continue to support. And we are here also proud of the Queens. They've made it to the World Cup. We will continue to support them. Ah, ndiye zikuoneka ngati zikuyenda ndithu. Kuyamba nkuyamba tafika stage 2 imene ili yofunikira kwambiri, eh. Akangodusa stage iyi ndiye kuti afika top 6 and pamenepopo ndiye kuti olo chikho chija akhoza kutenga. Lero Fiji ndi mukuona kuti ayi ndithu tayichinya. Mawa Australia tikukhulupirira kuti ma Queens sakhala kutani akuyichinya. Lachitatu tizapuma, kenaka lachinayi tizaseweranso ndi Tonga. Akangodusa pamenepo ndikuti basi zatheka. Monga ife ma sponsor tikuona kuti ayi ndithu akusewera bwino, komanso kunoko ku World Cup zikuyenda ndithu and Malawi is on the map. Ntchito yathu ikuyenda bwino. Ifeyo timayesesa ndithu support imene timayipasa Queens. Pali zinthu zina zimene timapereka mu package yathu ya sponsorship ija, koma pali zinanso zoti timaona ndi situation kuti ayi apapa tichani tipange chonchi. Tapasa support ndithu imene amabweramo and tikusangalala kuti support imene ikuonesa kuti kwa iwowo nawonso anena kuti akusangalala kuti sponsor anasamala, anathandiza and kunokonso zikuyenda. FDH Bank imathandiza zinthu zambiri ndithu ku Malawi. Monga mukudziwa, ndife banki yoti inayambidwa ndi ndithu munthu Mmalawi, ndiye chifukwa chimene timafuna kuti yayi tithandize Amalawi. Zochitikachitika zambiri zimene zimachitika mdziko mwathu muja timaona. Kumbali ya masewera timathandiza adi Flames, tikuyithandiza apa kuli FDH Cup pano ili mkati, ma Queens ndi awo ali kunowa. Pakakhala zina zinaso zochitika kumbali zina timatani timathandiza. Komanso zamasewerazi si matimu okhawo a national amene ifeyo tikamathandiza timayang'anira mbali imeneyo, koma timafuna kuti titukulenso anthu kuma grassroots level. Mukudziwa kuti olo Mayor's Trophy ija ya ana aku primary timathandiza chifukwa tikufuna kuti anthu azikhala busy ndi zinthu zolongosoka momwe mwina azipanga zina zina zosakhala bwino. Nkona timafuna tizitukula zinthu ngati zili zimenezi.